Balita sa Eastern Visayas, gin-review sa Regional Development Council RDC Eastern Visayas ang mga panukala nga investment nga maabot sa 196.47 bilyones pesos como parte sa pag-andam sa national budget para sa masunod nga tuig 2027. Kabugusan nga 2,257 nga programa ug proyekto ang gin-review nga sakop ang mga importante nga sektor sugad sa social services, infrastructure ug regional development. Katuyuanan sini nga pakusgon ang pag-uswag ug karig-on sa Eastern Visayas. Gintagan doon san konseho ang importansya san kompleto ug andam nga dokumento para masigurado nga ang mga proyekto ang kwalipikado para sa pondo san gobyerno. Gintagan liwat kadugangan nga panahon ang mga ahensya para makasunod sa mga requirements. Importante ang tuhay ug transparent nga pagdesisyon dinabinasabot nga sa nagtitikahitaas nga presyo san petrolyo para masigurado nga may konkreto nga benepisyo ang mga proyekto. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog.